noson arbennig yma, nos Fawrth nesaf, yr hanes yn gwmos? Wel, un neis iawn o'r enw Wyn sydd yn cynrychioli Fringe Caerdydd. Dar ei ofyn ar os ydyn ni ddiddordeb cymryd rhan mewn noson. Mae'r Fringe mae'n debyg yn wyl ymylol ar gyfer Womex yn digwydd wsos nesaf. Felly bydd hwnna'n gyffroes iawn y bydd. Felly bydd yna lot o ymwelwyr yng Nghaerdydd. A mi nath o ysgwennu atai yn garedig iawn a gofyn a fydde gennym ni diddordeb gwneud gig fel teulu. Felly nath ni fynd, falle bod yn bach yn cringe. Ond nes i fynd rown pawb, a wedyn nath ni benderfynu, wel ma'n y man bod ni'n neud ynde. Felly, a nath ni hefyd ofyn i'n nghyfnither ynod o ddylentog Non Barry, a fysa hi yn fodlon ymuno hefo ni. Felly, mae Myrch a fi, a Greta a Miriam ag Elan a Moc a Non yn mynd i fod yn neud set nos Fawrth nesaf yn y Moon Club. A mae wedi bod yn brofiad braf, ti'n rhoi'r cyfan at ei gilydd? Wedi, wel, oedd gennym fi lot o ddiddordeb i glywed sut fysa fo'n swnio, achos bod ni gyd, siwr fod, yr un teip o lais yn de, achos fel Jackson 5. Mae gynnym ni ddim cweit y mwys yna, ond bod gennym ni'r lleisiad tebyg, a gyda ni sesiwn hir iawn dy Sadwrn o benderfynu be o'n i'n mynd i ganu a dysgu y caneuon yna. A, wel, mae'n swnio'n alright yndi, mae'n rhaid i ddweud. Set ddwyieithog dyn ni'n neud, amrywiol iawn hefyd, ond mae hi'n set acoustic, achos mae'r ddau ddoi yn chwarae gitar i ni. Felly gymaint o cynnig gyda llaw. Mae'r gyfeiriad ar y sgrin ar hyn o bryd www.facebook.com /a Fringe. Ond mae'r merched yn fus iawn, achos maen nhw ar y nos yfory yn sŵn, hwyl sŵn. Wel, ydyn maen nhw, mae Greta'n canu nos fory yn Goody Hoop yng Nghaerdydd fel rhan o wyl sŵn. A na wyl fendigedig ydy sŵn. Mae di tyfu gymaint hefyd yn dweud. Sy'n rhaid mynd mewn pebyll i gysgu. Ond na, mae Miriam yn canu hefo Greta fory, ag Elan hefyd, ond mae'n digwydd, mae hwnna'n dipyn o exclusive hefyd, ac Arwel oedd o'n Gildas hefyd, mae o'n cyfeilio iddyn nhw. Felly, mae'n di bod yn wythnos brysur yn ni rhwng bob dim, ond mae o'n mynd i fod yn brofiad, mae'n jyst yn rhywbeth dyn ni rioed wedi meddwl gwneud o'r plant wedi canu efo'i gilydd o'r blaen, ond mae'r hen foi a'r hen lady yn cael... Di cael mynd hefyd? Mae'n gweud am un os yma'n unig, ond falle mae dechrau rhywbeth newydd i ddweud. Pwywyr, falle byddwn ni'n dringo dros Alpau Austria cyn i ddechrau rownd. Wyt ti ar hyn o bryd hefyd, wrth gwrs, yn nghanol ffilmio gyfres nesaf. Ydw.